atum, non abang Karbi Hemtun along si dolo dei ho, don atum, jo, anpar abang nang cameraman abang non paklangpo. Non abang neli sitame sandal abang chiprok jokpo, athema ladak arkok tang-et jat tang-et lo jo, clean vik anlo adim sitame dei, chelang me vik anlo. Ke, ilitum Karbi aron atang adi Hemtun song mate, ilitum jongsi Hemtun mate lapu Karbi Hemtun song kimlo pulote lake nihip do nangji don atum. Lasi labang ke nihip lo, ne pakar adim hedi. Lapen labang ke rat lo, cameraman atum vangtha. Labang ke rat lo, kiri hepan jo, ke mar sitame hedi. Lang me vik anlo lake. Kiri lo, rat lo labang ke. Jo. Pini ingki ok pakrengji mate lang ok, vo ok, kopine pakrengji sitame dak ingtang sar bat sar ako don atum ke. Koson lo, dak abang ke methor nangpo, anpar abang ke. Ladak kopi pine kecho ahormu sitame bi nangpo, anpar pakreng thai lo don atum. Lapen arlo lapu sitame paklangpo. Video ba. Jo, arlo sitame paklang lo, kordang dovek an jo. Nangkelang ya dei. Sang na, sa san mane kol. Oh, her na ko mane ko. Oh, her na. Nangkelang lo jo, adim lang mesen mati dei, Karbi Hemtun la. हाम्रो त कार्कीको यस्तो घर हुन्छ, यस्तो बनाउनु पर्छ भनेर उनले Explain ya. गरेको। हँ? यो मान्छे हामी पाहुना। Non abang non cameraman dei sitame nangpaklangpo. बस्छन् नि त अनि मान्छे, बसेको बनाएको। Oh, pinpo habe. Ladak abang pinpo habe atum kedo adim la don atum, lasi non abang nangpaklangpo. Lasi nihip lo, long sitame si mar. चुल्हा बनाएको नि? Paklang cameraman. Lapen labang ke rat lo. Anpar abang lapu sitame nangpaklang ponpo. Ladak abang ke, mek kejang athai, kesang athai don atum lang me, vik an jo. Kesang athai lo. यहाँ सुत्छन्। Vik an, kaslam dak ke chiklo jon koyong throk le do sitame ladak abang ke pakka lo don atum. Lasi ladak abang dei semar pame mati dei thir klung ladak sitame dei. Jo lang me vik an jo. Kabe sitame lang konat lo korte nangli ya. Laru sor pen. Laru sor pen. Nangli men ke? Neli men Sarsing. Sarsing. Nangli thor ke? Kalang na. Ladak nangli kan ke? Rupsing Tokbi. Rupsing Tokbi. Lapen ladak pining an ingdeng thomkep nangli tanglo Karbi itum Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi nanglitum ladak nangkachetongdun pen nanglitum aning koson? Hanjin arat aphan pachini dun. Pachini dun, biasa ilitum Karbi festival. Kalang ya. Ini Kalang, kalang. Kalang. Lapen chitu nangji. Chitu nangji. Kalang. Kalang. To choro lo alangliphan sitame choro parlo.